Boss, gaway. Anong team, sir? Boss, anong team? Team Tagi. Pateros. Magkakasama kayo. Boss, konting kaway. Boss, anong team? Makati! Ayun, Team Makati. Boss, Pops. Team Makati. Team Kamanaba. Boss, konting kaway naman, oh. Nice. Ares, mga Pops. Team Kamanaba. Boss, anong team? Team, oy. Layo ah. Ares, mga Pops. Anong team, boss? Laguna. Anong team, boss? Laguna. Ang dami. Ilan kayo? 16. Boss, mga kawaii, anong team? Anong team ba kayo? Rizal. Layo din ah. Ares, mga Pops ah. Sir, anong team kayo, Congrats. sir? Ayun, sa harap natin. Boss, kaway. Anong team? Marikina. Marikina. Apat lang kami. Alright, nice, bro. Solid. Ares, mga Pops. Na hindi ganun karami. Sir, anong team po? Rizal. Rizal. Ilan po? Okay, kaway, boss. Anong team? Tagig. Ilan kayo? Maraming. Ilan kayo? Pito. Pasig. Ares, mga Pops. Oy, Team Manila. Kaway, oh. Team mo. Admin. Sujoy! Team QC. Okay, kaway, mga boss. Ares. Thank you. Eto, Team Suzuki.